Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiqtaq mvmaq nvng zv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 21 ciq kèní 24 ciq vdòng taq kèní íe. Wervtø̀ taq Yesu nø cv̄nshé pvlacè vdòngø dvbù nø yadø wae. Vpèá, muqlàng rvgaq angkv̀ng pèá, nà svng oqà. Pàwá wani yadv́ng pv̀n nø gvcvt vdá rì nvng cíngrv́l nøt gòngrì kèní nàí èmáò nø svng shv́l cèrì svng leq dètà nòe. Íe Vpèá, yalòng nø nà èwv́mshì lòng íe. Vl dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà svng tvlèshaq íe. Vpèí wa mv-í nìnø angcè pè kagǿ í we sháò vsvng mvvl. Vrá angcè pè nvng angcè pèí dvtà nò rì wa mv-í nìnø Vpè kagǿ í we sháò vsvng mvvl wae. Wekvt anglv́m pòshì nø coqcv́nrì svng mvyønní a lò we nø namaqí èyv̀ngnøng rì yadv́ng pv̀n svng yv́ng lú nò nèrì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani ngàí v̄lvt nìni namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì mvmeí yv́ng mvyǿ we yv́ng mvlún yv̀ngò. Namaqí ètá bǿshà rì svng tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀m yøng we taq vshø̀m gú tiq góng gvray dvng gún dvtuplv́m paqzí nadá nìgø cipshì we nøt mvvl kèní nø tálv́m rvzaqe. Angcè lòngcà pèí nø Vpè gvray kaq shvrìngò we. Vpè gvrayí nø nøt dvcv́mshì rì gø paqzí mvsháò rì kaq svng muqlàng nvng cing we dv́ng dvtà nò rvt angcè lòngcà pèí nø Vpè gvray kaq shvrìngò we. Yasvng taq paqzí mvsháò rì svng rvwìng we mv-í. Paqzí svng ngá lò we gø mv-í. Paqzí svng ngá lò we gø mv-í. Dvshv́ngshì lòng svng ngá lò we íe. Vsvng nø wegǿ nø wegǿò zìdv̀ng taq íshàe. Dvgá svngrì dvpvt gø zúnshàì nø cipshì we íe. Dvgá svngrì dvpvt vjú vl dø zúnshàì we nø cipshì we íe. Kristu Yesu shø̀n we nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì nø namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng yv́ng mvyǿ nìgø yv́ng mvlún yv̀ngò. Namaqí ètá bǿshà rì svng tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò. Nøngmaq nø Kristuò mòngkà svng táì nø mvshá we vsvngrì kaq shø̀n nìnø shvkse wáshàì. Nøngmaqò jv́ng laqyà taqkèní gø shø̀n nì taqkèní gø dvgá vsvngrì cv̀nshì rà wáshàí wvng nø goq mvyønge. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Dvshà lv́m. Arvtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Døngku tiqlùng mví ni shóngnøt vzø̀m we rvmjà rì ngàng dønglv́m kadø cúnshìlv́m í mà wa we kà go taqkèní dvtøt tvlē mvyǿnge. Pø̄ we pèmènvm chv̀ngmaq, døngku tiqlùng taq ínìgø, shóngnøt vzø̀m we rvmjà rì taq ínìgø, tiqmaq nø tiqlàng màle, vrá tiqmaq nø mème vlé dvgvp vzi vrùng wa lùng nø lvwvchvt tiqlùng nø mví. Shvngv́nshì, shvngóshì, vtv́nshì rì nø tiq gǿ nvng tiq gø dvhø̀ vdùng taq vtoq vtip vzø̀m vzvp tvrà lùng svng dvró sháò pà dø shv̀mná rí nøt mvshø̀mlv́m rì gø bǿnsháòe. Shv̀mná gvzà rí vdu rvt tiqmaq nø relationship rvmjà toq vtip tvrà rì dvbé dvtvng sháòe. Shv̀mná rí vzingkélv́m rì bø̀nbung ra dvgvp vyáshìlv́m rì v̄le. Dènila lvpat kà taqkèní èshø̀n lúngò kvt jø̀ngjǿng ni bø̀n we tvrà yv́ngkèní rv̀lshì nø dvgá dvngrì taqkèní dvtv̄n sháò tvrà mème yv́ng lúnshìe. Kà shvbung døngku tiqlùng íe laq wa kà vzi vrùng wa taqsórí vshvt dvgvp vlé yv̀ngì we nøt mvshø̀mlv́m rì svng vrá vwv́ng we mème vlé yv̀ngì we í rvt rv̀lshì vshvt mvbø̀nlv́m rì taqkèní vcvr we tiqmaq nø kadv́ngte rv̀lshì we ínìgø rv̀lshì màshvla lv̀ngdø̀m taq vrúm vcvl yv́ng rv̀lshì we ngv́mshì rì tiqmaq vdùng taq nø métì taq bv́nchvt rì bø̀n nø pvrv̄na we gø màvl lv̀ngdø̀m ngv́mshì rì taq bv́nchvt rì nø téni bǿnsháòe. Tiqmaq døngku pèla nø angdèò døngku vdùng taq angdè taq nøt mvgùllv́m rì tv̄n nø akvt dø rvtø̀ mème tǿnshì tiqlvbān tiqshvla rvtø̀ rì vlé ra dvgvp tø̄nzá mvlúnò weí dvhéshì angò bóyní boy svng tuq bø we tiqmaq døngku pèla nø tiqmaq nø bv̀nlì wàng taqkèní lora dvgvp døngku vsvng rì kaq cip láòe pà wálv́m wàní bv̀nlì wàng taqø mvjòr rvt døngku vsvng rì kø̀m dvgvp ang nøtshø̀m tvrà rì vrá vchvngò angò akvt dvtv̄nshì rì mvdv̀m døngku mèla taq téwa yamvdv̀m kø̀mzøp dø v̄le. Wervt nøt mvshø̀m rvt vshvtlv́m tvlē shvlá wacè vráshì dvmv̀n lùng nø shvlá vtv̄ng íe. Døngku pè nvng døngku mè vzø̀m ràe wapv̀n dø vshvtlv́m rì v̄lra dvgvp gø rv̀lshì lùng nø shvlá vtv̄ng íe. Kadø írì rv̀lshì lúnrà ma wa nìnø døngku mèla taqkèní nø mv̀lshv̀m shaqcv̀m rì mvtv́n we kàrì mvshø̀nlv́m mvlv́nglv́m vyáshì ràe. Vhaq vjv́ngshì lùng nø tvrà vmvng sháò nø vyáshì ràe. Tiqmaq døngku pèla nø vcvt lùng mvshúngshì vrá nø tiqni cǿng dø nø wu nø v̄le. Vkvt dø í we laqyà rì gø bv̀nchvt rì svng vtv́ng we màvl. Tiqdá vsvng shv̀mná rí dvgvp vmíng vkv́ng tiqlùng èzíò. Vtv́nglvp taq tiqlv̄ngcè èdi nø rvtø̀ dèbéò. Èlora dvgvp shvlá wacè nàyáshì shv̀mná rí we taq vléshì sháòe. Angdè taqkèní vléshì we kà vl nìgø nàyoqshì dø̀ngmv̄n dø vtōshì lùng nø kadvgvp gø kagǿ svng gø shaqcv̀m màdvzv́l. Angdè mvjùl lùng svng kadvgvp gø màtōshì lùng nø màvl ni té shvlae. Shv̀mná rí lúngì dvgvp angdèò nǿnggøp svng wv̄mshaqí shv̀mná rí lùng í nøt tǿnshìlv́m lùng svng lún dvzv́re. Wervt shòni gø bǿn mvyǿ lùng svng vrashì taq sórí shvla we tvrà taq dí lún nìnø angdèò lvpat svng krvkcǿmlv́m màvl. Angdè døngku rvmjà nvng gø kadvgvp gø vkvnglv́m mví wa lùng svng nònggùn zi nø dvtit tvlē mvyǿnge. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng oqà. Shaqcv̀m we ngà lvpat vná mvdv̀ng taq tuq rá ngà. Mvrà rìí nà nvngà dvhø̀. Dèlvrvt vzv̀rv́mshà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngé kàngpè a mèrìng dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vpshvngé. Kàngpè a ngà svng nà tongà. Kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvshà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng nà tongà. Shvsvm we ngà lvpat nà mvdv̀ng taq tuq rá ngà. Mvrà rìí nà nvngà dvhø̀. Dèlvrvt vzv̀rv́mshà. Ngà mvrà nà svng tvlé shvngé kàngpè a mèrìng dvngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng vpshvngé. Kàngpè a ngà svng nà tongà. Kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvshà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng nà tongà. Kàngpè a ngà svng nà tongà. Kàngpè a ngà svng dèbvngà. Nà nø ngà ó chvng kàngpè gvshà zíshú. Nà nø ngà vlv́m shìrà, kàngpè nø ngà ó kùngà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng nà tongà. Ngà lvpat shvngbe nà svng tvlé shvng nà tongà. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvlé shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà, dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø bø̀nbung sháò we zø̀nglì dvjv́ng rì yv́ng kèní lutshì lúnlv́m tiqdongcè dvshvng nø paqzí dvkǿm mvyǿe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni taq nø rvshú gv́ng nø shaqhur vhur lòng mvbānrì dvpvt zìdiq pàn dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq, rvtø̀ lv̀ngcha vlíng vpo nø angwà dø shaqhur vhur we, záyv̀ng zø̀nglì dvjv́ng yv̀nggúngí shaqhur vhur we ínìgø, akvt dø màshvla we nøt mvgø̀lv́m rìí øpshì bø̀kvt, màshvla lòng mvjò lòng svng ang dvtv̀ngtv̀ng wá vdùe, dvdvm vdùe. Akvt dø í ra dvgvp dvdvmlv́m rvtø̀ rì gø lushì lúnlv́m rvt vchak padø yalòng kàru cè taqkèní gø dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Zìpv̀n taq lv́nglv́m vshø̀mpv̀n v̄le. Nv̀mlat tiq taq shvlaq svmaqcè wàlv́m dang, vní taq kung taq sházóng lvpat vdùng vl jeli rì svng lulv́m, vshø̀m taq dv̄mbyashí tiqchv̀ng angtì cut ràe. Shvlaq svmaqcè èzá ngò vshø̀mpv̀n svng shvngbe vshú rvnøng nø èaqò. Puqkè yoga vl rì dv̄mbyashí màvl ni ang tvle dv̄mbyushí svng lv́ng shvlae wa paqzí zì we v̄le. Aqlv́m dvtú we rvtø̀ rì tiq taq vshv́ng v́mpà v́m dá ngí tiqbaq aq ràe. Vní taq dørø̀m v́mpà v́m dá ngí tiqbaq aq ràe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, covid rvt gø tiqmaq Omicron dá ngí shaqhur vhór ngv́mshì rì yalòng dvlà taqkèní tiqni taq vní baq vbìni dv́ngte aqshì dvgvp ban nø vjú zí lúne wae. Wervt rà vchak rì zǿmdv̀ng í rìí lv́ng lúnlv́m rvt paqzí zi we mòngkà taqkèní tiqdvtv̀ng dvtit tvlē nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbeí shiqshà mòngzø̀r lòng vtoshì laq lúni shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Vgúng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm vdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm tiq vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cønshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvtangkang, nà nø nà nø vchvngkang pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvtangkang, nà nø nà nø vchvngkang pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Dvgø vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm mvdvm koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdvm tiq vtvng gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cønshì pè Yehowa gvray. Nà nø nà nø mvtangkang, nà nø nà nø vchvngkang pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvtangkang, nà nø nà nø vchvngkang pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvtangkang, nà nø nà nø vchvngkang pè, nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà dø í we dvgá dvgá ma. Nà dø í we dvgá dvgá ma.